Teko kecik mulo ke. Dale darjah berapo dulu? Ado mulo lupuh doh. Tok tahu ko nok jadi stroke lah ni. Dulu ke. Maso tu lupuh, tapi semeta. Jadi tok leh jale, jadi tok leh mace-mace lah. Teko kecik lah, darjah 2 ko. Lebih kure tu lah. Lupuh, dulu lupuh doh. Kito ni gak, perik lah, mugo lupuh dulu pun tok leh jale doh. Muloh ayoh ni akak. Berak lah, teko tu darjah 2 pun, kito mugo darjah 2 pun besa kito pado cikgu, pado ayoh, gitu. Walaupun darjah 2. Jadi besa, besa pelik gitu. Lepah tu gak ayoh usung, dio kato berak lah. Gi cocok gapo, akak tu gi mari gapo, teko tok leh gerok. Mujo semeta teko tu. Tapi lo ni lamo sikik. Lamo lah sikik.